Amfuma chilipa akulandireni bwana ziko mkwambili. Assalamu alaikum. Haleluya. Choyamba tupeleka ulemu kwa president atu amenati peza malwano Bambo Peter Mutalika pamozi ndi madamu Peter Mutalika. Ulemu wachiwiri upite kwa andu achitetezo amena ayenda nao. Ulemu wina upite kwa andu ogwira ntchito za boma amena alipo mpano. Ulemu wina upite kwa mafumu magulupu nonse amene mwasongana malo ano. Ndi mafumu nonse komanso Vice President amene tili nawo pompano. Komanso osayiwala MP watu amena kuyimirira dera lino Bambo Shadrack na Malomba. Komanso amayi ndi abambo amene tasongano pano. Ndi achipani onse amene tili pano osayiwalanso amulalo nonse amene mwabwera pano. Bwana ine ndina grupu achilipa ndakulandirani ndi manja awiri bwana kuno kuchilipa. Kotero mwina tikanakhala dagogo pompano koma kuti iwo watanganidwa ndi zintchito zina ndi ango nditumiza ine kuti mukala ndile president iwo. Nditu bwana ndimene zilili. Bwana kuno kuchilipa muziona anthu mmene abwerera. Atangomva kuti akubwera bwana President Peter Mutalika muziona mpaka na yena asiya kumunda osalima muziona mmene mwachulukira anthuwa.
Bwana ngati mmamva kuti munthu amakhala ndi chimbundi nanunso muli ndi chimbundi kuno kuchilipa. Ndi mawu amenewo nditokoze kwambiri bwana, koma kuno muzibwera osati wongodusawu. Muzachitenso kuti wina wongobwera special kuti ndikupita konkuja. DPP waye! Assalamu alaikum. Ndikubira nonse muli bwinoti. Ndimafuna amene akuti lero ndalandira dadi pachilipa ayimike chala mwamba. Amene akuti sinalandira asise, koma amene walandira dadi pano ayimike chala mwamba. DPP waye! Professor Alpha Peter Mutharika waye! Ife tonse woye! Amsaka woye! Namalomba woye! Ineso woye! Inuso woye! DPP woye! Bana vipi yangu nipasa 1 minute. Ndi akonze ya regional governor jakuti si 43%. 46%. Imene ife tikusogola. Bwana, sikuti ma percentage wakungobwera iya. Ma percentage okukondani bwana akubwera ifaja zinchito zanu. Ndi chikhulupiriro bwana kupanda kutibera bomali. Msewu bwenzuli watala kalekale. DPP waye. Bwana tikuthokozeni. A first lady amachokera pasija apa. Chikondi chimene maonesa kwa sister watu, kwa mai watu, bwana ndinu number 1. Mumati Samaria kusonyeza kuti bwana ndinu achikondi. Ife kunoko anthu kubalaka tizakuyamikani mpaka kalekale. Choyambirira bwana tikangolowaso mboma chaka cha mawachi. Mnyamato wanu Shadrack wakhala kulira mpaliamenti mchabwana za Nsewu. Koma akangoyima kuti alankhule aspika mamuzo ati khala pansi. Ine ndikati ndime ndimuchite defend akuti 105 tuluka. Bwana zikutha zimene zija. Zikutha pa 16 September. Bwana DPP wewe. Bwana abusawa. Bwana ni muntu okuba mapeto. Ine bwana nagwira akagula fertilizer mbuchale. Bwana olowa misala mama wakukaja amapita kusika. Amazoa kuti chokudya akatola kuti. Koma olo kunti mwa misala kuti kagula fertilizer sangakalowe mbuchale bwana. Mbuchale ni mama ofozi ndizi boda za nkuku. Koma chakwela nakalowemo kagula fertilizer. Maiko anzatu akuti seka zimene zikuchitika bwana. Mupita pa filling station mafuta kulibe. Forex yonse munasiya bwana. Waja chakwela kumangopita kukajambulisa. Apita kukajambulisa. Basangokhalira kujambulisa. Ife iniaka Malawi tikuzunzika. Bwana zana linapita ine kwa SFFRFM. Kukafunsa kuti zikuchitika ndi chani anthu akudikira fertilizer. Akuti afuna ndi chose ku parliament. Chifukwa ndakayimira Malawi bwana mutandituma inu kuti takafunsa kuti chani za fertilizer. Bwana amene waola ndi chose ndibe nawo ntchito kwawo so kwatha. Tichosana. DPP waye. Ndimafuna ndauza chakwera. Ngati mukufuna kuti mwina anthu alankhule zabwino pang'ono mukayike mankhwala kuchipatala. Koma ndikudziwa simungakwanise. Mupite mukayike mafuta filling station. Koma simungakwanise. Mupite mukathandize ana amene makolo ana wakubwezedwa ku sukulu chifukwa chosowa ma uniform, chosowa ndalama yopereka ku sukulu. Simungakwanise. Chimene mukukakamira pamenepo ndi chani abusa. Bwererani ku chalichi mukalape. DPP waye. Komaso ambuyeyo alayo akakakukhulukirani ndakayika kwambiri mwatizunza. DPP waye. Abale anga sonkhano siwanga nimafuna ndikupempheni eti mwaona dadi mwaona mami zuchira kwa khalatu. Tikamati president wa dziko zuchira kutani
osapanga so mistake, osatani RG kafukufuku janabanga kutipeza ife 46%, koma anabanga chilima jasana mupe kuti pano akafufuze ali pa 5%. DPP oye, musale bwino nonse, osayiwala chaka cha mawa adati tikapange chani. Ziko mukambiri, salamu alaikum. DPP oye, ndimamva apa wa morala kuti ngalula. DPP oye, Professor Arthur Peter Mutharika oye, Madam Gertrude Mutharika oye, Anna Malomba oye, ife tonse oye, Chiripa oye. Bwana, antu akuno kuchiripa. Bwana amachikonda chipani cha DPP. Ndikunama ngati antu awa amachikonda chipani cha DPP. Koma maka chifukwa cha usogoleri wanu Professor Arthur Peter Mutharika. DPP oye! DPP oye! Ndikusipikizireni bwana, antu awa ngakhale chisankho cha 2020 anambera antu ena kwina kuja. Antu akuchiripa anakuvoterani inu bwana Professor Arthur Peter Mutharika. DPP oye! Antu awa ndio khulupirika nga pambuyo panu Professor Arthur Peter Mutharika. Chala mwamba cha Professor. Chala mwamba cha Professor. Chala mwamba cha Professor. Chimene DPP oye! Nyimbo imene ndio koma muzingo imbabe tikanganya mkapata bana ready. Bana utenga wina kuti boma likuta. Nduna ku Malawi yasiya udindo. Zimachitika zimezo. Waona kuti ichi ndizonunkha ziluku. Ndiponso tikuyembekezera nduna zina ziwiri kapena zitatu kutani kusiya ntchito boma la Thapo ili. DPP oye! Koma bwana ndikusimikizireni kuti anthu akuno kuchiripa azakuvoterani inu Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo ife tikamayenda kuno kumangochi timayenda ndi ndidi kuti anthu akuno kumangochi amakonda Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. Sichoncho nanga? Abale, mukavota. Mukavota. Muli ndi chikwanje. Sopano ndikuuzeni eti mukamapanga mpikisano othamanga, mwamveti mukazapeza wina wake akudulira njira amene amazowa uthamanga, ameneyo ndiye mukamona munthu akudalira kuti alembese ana ang'ono ndiye kuti akuziwa kuti anthu akulu sakutani sakumufuna. Tamvana tweti chifukwa munthu wabwinobwino maganizo wake sangavotere Chakwera. Angavotere Chakwera ngati ngona kutenga ana zaka 7 ena 10 aje akavote, koma zitheka ngati Chakwera achoke kapena akhale. Taimba ni nyimbo yokoma ija. DPP oye! Bwana anthu awa apachiripa mene anenera mfumu muja. Anthu apachiripa muntima mwawo voti yawo ndi inu Professor Arthur Peter Mutharika. Sichoncho nanga tingodikira kuzavota tweti. Ndiyeno alipo amene wasala osadula chovotera ngati. Koma ngati simunadule pasala masiku 4. Tamvana tweti. Masiku angati? Koma mawa pano. DPP oye! Bwana maulemu amanena kuti nsima yokupya ipya
sitipathiramonso ufa timangoononga. Gulu lili apa libana limakukondani kwambiri. Ndiye ine sapitirize kuyankhula kuonjezera gagandiwa ndikupempheni mwaulemu a profesa kuti muyankhule chinamtindi tabwera pano pachilipa. Mwaulemu bwana ayankhule na anthu anu. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Abengu oye! Chilipa oye! Tonse oye! Moli nonse? Muli bwanji? Monga mukuona ine ndi bwino kwambiri. Choyamba ndipeleke ulemu kwa former First Lady Professor Gertrude Mutharika ulemu wanu. Komanso ulemu kwa Vice President Eastern Region, a Governor Eastern Region. Komanso ulemu kwa onse muli pano ndikuti ulemu wanu. DPP oye! Choyamba ndi osangala kwambiri kuona unyinyi choncho, nkhope zosangalala, nkhope za chikondi, nkhope za chibale, ndikuti zikomo kwambiri. Komanso ino anthu akuno kuchilipa muli ndi mwayi kwambiri. Chifukwa muli ndi phungu wabwino kwambiri na malomba amene ndi mneneri wanga amandiyankhulira ine. Ndi chaka cham'mawa mumbweresenso ku Parliament kuti azigwira ntchito nina. DPP oye! Koma kuno kuli bwanji? DPP oye! Zinthu zavuta kuno kwambiri. Kuti boma lavunda. Koma atu nangasina munasankha pa 2020. Simunasankha amenewa? Simunasankhe? Usanyamiza atu yaye. Koma chaka cham'mawa DPP oye! Chaka cham'mawa musapangenso ngati mnachita pa 2020 aye? Musakwenso chaka cham'mawa iyi. Pa 16 September chaka cham'mawa musankhe DPP kukhala president. Chimanga chinayi base ngoli chongi. Komanso nkhope muiziwe bwinonso kuti ha kungoli chongi adali chongi tamvala zimenezo osanamiza tu chagwiza zimenezo. Koma kuti zimene zichitike pafuna kuti muzavote. Kwa kuti muzavote pafuna kuti mulembese. Inu mwalembesa? Anthu angati alembesa andionese. Very good, very good. Ngatamesa alembesa ndionenso. Mukalembese nso musaiwale. Chopani masiku 4 sopano mpaka chinayi Mulungu wamawa. Musaiwale. Nonse mukalembese kuti aliyense alembese. Kuti chaka cham'mawa muzavote DPP muzavote adali monga mukuziwa kuti ndinavomera kubweranso kuyimanso. DPP oye! Ine ndinavomera kuti ndiyimenso chifukwa kuti ndipulumutse dziko lino. DPP oye! Dziko lino lili pa moto opsa kwambiri. Pali mavuto kwambiri. Anjala, zinthu kusowa, zinthu kukwera, kandi mafuta, kanjere, sugar, zonse kukwera.
zonse mezi kukwera choncho ndikusina kuti tikabwera chaka chamawa DBOye pa Septemba chaka chamawa ife kabwera mboma zinthu tizatsisa DBOye komanso njala tizathesa ife timaza kuthesa njala pa 2015 nathesa njala 2017 nathesa njala choncho musadandaule chipulumutso chikubwera posachedwapa mezi 9 basi mezi 9 muwadani naine kuti ndavomera kuti ndikuyima komanso ndiwinanso pa Septemba koma kuti ndiwine ndiye inu musaiwale yayi musunge pepa imeneja muisunge pabwino chifukwa simuta pepa imene simutavota muisunge komanso musagulise muchaka bodo kuti akupase ndalama musalole ayi pepa imene ndi yanu musunge mpaka pa Septemba 6 tamvuna zimenezo chabwino kwambiri komanso ndikusimira kuti kuchipani kuli bwino kwambiri ife ADPP somo tagwirizana tonse tagwirizana monganya VPs kuti tonse tinganga pambuyo pa Adadi DBOye pambuyo Adadi zonse tikugwirizana kwambiri ndipo tikatero kuti ife tikabwera kunonso nseu nzaukonza umenewu ndinayamba pa Balaka roundabout ndipo nzamaliza nseu umenewu kuno kuchilipa pakufika kuja kwa Kapile nseu zafika DBOye zimenezo tizachita ifenso kwa programu osiyanasiyana ngati masukulu aja Community Technical College kuti achinyamata muziphunzira ntchito zamanja zamaluso kha ukalipenta kha zotchera zomanga ICD zimenezo tizapitiriza komanso programu yanga ya mawata ndi cement mukumbuka imeneja ya mawata ndi cement anayimisa chakuti ine ndimene nayamba programu imeneyo kwa ndi programu yofunika kwambiri kuti munthu aliyense asagone mu nyumba yadote ya mauzu wayodontha ayi kuti aliyense akhale manyumba abwino choncho tizapitiriza zimenezo komanso kuno ku Eastern Region tizakonza makamaka Mangochi bwalo la Mangochi la ndege lizabwera komanso 5-star hotel Cape Maclear kuti anthu onse adziko lapansi azibwera kuno ku Mangochi cha Mangochi lokongola kwambiri ine ndayenda maziko onse apansi kuti konse ndapita palibe pamene pokongola kuposa Mangochi ayi palibe it's a very, very, very beautiful place mboni kune azona sizabuza ayi choncho ndi ready kutatani Mangochi kuti Mangochi zakhale tourist capital of the whole world kuti anthu onse adziko lapansi azibwera kuno ku Mangochi ndikusiya ndalama kuno kusiya forex kuno kuti zikomayi ipite pasogolo choncho ndiosangala kwambiri choncho kuti ziko kwambiri kuti mwandilemekeza kwambiri kubwera maonyinyi choncho ine ndafuna First Lady tikuthokoza kwambiri ubale umenewu chikondi chimenechi mupitirize choncho ziko kwambiri tizabweranso nthawi ina ziko kwambiri Apita la peta loya
Kali kutoa kodine mzanji kuodela. zikomo kwambiri kwayambirira ndivekole mu kwa bwana president amene ali Peter Professor Tulalika ndi madamu akwawo landirani ulemu wanu. Ndiperekenso ulemu kwa vice president amene mulipo pano. Ndiperekenso ulemu kwa MP atu ali ana Malomba. Ndiperekenso ulemu kwa mafumu onse amene mwabwera pano. Koyambirira amayi ndi abambo landiraniso ulemu wanu. Pakati pompanonso ndaona akansala athu amene ali pakati pompano landirani ulemu wanu.
ineyo koyambirira nditokoze chifukwa chofika kudera kwathu kuno komwe mafika kuno ndi kwa gulupu akapire tiye chilipa amene ndikuyankhulane ndi gulupu kapireyo nde ineyo ndakulandirani ndi manja awiri kwathu kuno. A president ife timakunyadirani kwathu kuno ndipo ndikukhulumira kuti anthu amene abwerawa onse akutsatira inuyo. Muchimve mumtima mwanu kuti adadi ifeyo timakunyadirani. A president ifebe tili ndi madandaulo amene tikukumana nawo kudera kwathu kuno. A president ife kuno tifa ndi njala. Ikamadzafika nthawi yovota mwina titatupa. Anthu kunoko akugona ndi njala. Chaka chatha sitinakolole mbewu ina iliyonse inapyerera. Ndeicho ndi zinthu zovuta. Anatilemba chimanga tithokoze koma chimanga chonse tikuchiona. Anamba kuti na mizaka lekale kuti atigayira chimanga koma chimangacho olodiso limosi sitinachione. Nde bwana ifeyo tikufuna kuti tivotere inuyo abwana. Koma tikamadza mwina titatupa. Ndiye bwana chonde ndikuloto mwina mukakhala pampando nyengo isintha. Chinaso abwana ndikukhulupirira kunena kuti mwina kupempha koseku ndikosonyeza onena kuti kulima ifeyo timakunyadira timachivomereza kuti ndife anthu olima alimi. Koma ulimi uja sitikukwanisa chifukwa chosowa fetereza. Fetereza ife kwathu kuno anatipatsa maina folo. Kodi maina folo amenewo angathetsere mavuto. Komanso kutipatsa maina kumene kumpaka lero olofetereza sitinagule. Nde abwana pita mutalika mavuto amenewa ife tikukumana nawo dera lathu lino. Anthu akamalowa mboma amatinyengerera. Tiyeni mutivotere kuti mavuto aife azatithere. Koma palibe china chilichonse ifeyo tisaname tisabise. Palibe chomwe tikusintha nyengo zathu. Tikungoti mirabe pansi. Pakali panopo titati tilowe m'magolosale. Zinthu zavutiratu. Tiyang'ane chimanga ndiye chikungokwera kwererabe. Koma tiyeni kuti tipeze ndalama sitikuyipeza kuti ndife amphawi. Nda amphawi omwewo mukutipondereza. Kodi ifeyo tithawire kuti nde ino ya bwana ife limene ndi dandaulo. Ndipo ndikudziwa kuti zinthu zinangopera kuvuta. Koma ife kumbali ya ife timakunyadirana bwana. Ndipo mukamakhala mumve mumtima mwanu kuti ife timakunyadirani. Abwana ndipo koma mukuchokera mwina mwachoka kalekale. Ife kunoko tili ndi zipatala. Ndipo zipatala zimagwira ntchito. Koma zikafika nthawi yonena kuti matenda awawa ativuta. Amatitumiza kupita ku Balaka. Koma tikamapita ku Balaka timangomva kuti anthu aja amwalira. Ndi nthawi yonena kuti mayendedwe ndi amene akutivuta. Msewu wathu suli bwino. Ukufunika kuti bwana mutithandize. Ndikukhulupirira kunena kuti bwana MP na Malomba momwe amalowa ankatukuza kunena kuti atipangira msewu. Koma chifukwa chonena kuti tinasemphana. Tinakwatira banja lina la chilendo. Nde amatha kunena kuti ineyo zikundivuta. Chifukwa chonena kuti bambo anga ndilibe wokuti andigwire pachani pankono. Nde ineyo bwana 2025 ndikufuna idzakhale suti. Tisazaone kunena kuti kodi kwathu kuno komwe kukuvuta ndi yani.
M'masukulumu anthu akumadya maphala, koma ife kwathu kusinambe tadyapo phala. Ndiye malingana ndi nthawi, mavuto ndi ambirimbiri, abwana timakunyadirani zikomo kwambiri. Nthawi ino ndimangofuna ndikudziwitseni anthu amene afika pa msonkhano pano, amene akulemekezani inu bwana. A Vice President a Eastern Region alipo mpano, a National Director of National Organizing Secretary alipo mpano, Bambo Samia Suleiman, katundu wathu kuno ku DPP. Komanso National Campaign Director alipo mpano, Bambo Makande, Director of Women wa Eastern Region alipo mpano, Deputy Director of Women wa NGC alipo mpano. Ndiye nawonso ena kulanda maulemu bwana pafika anthu ambiri, malingana ndi nthawi sitichula anthu ambiri. Ndiye bwana nthawi ino ndingwapempha MP akudera kuno angopereka moni asapange msonkhano iyayi. Zikomo kwambiri. Chala mwamba, chala mwinani, chala mwinani, DPP woye! Profesa Arthur Peter Mutharika woye! Ife tonse woye! Bwana sindiyankhula zambiri. Agogo wanga akapire ayankhula kale. Nkhani ya njala, nkhani ya nsewu, nkhani ya kusowa ndalama kuno kukwera katundu mmene wakwereramu. Koma ineyo ndimafuna ndiyankhule mawu awa kukulandirani ndi kuthokozani. Kubwera kwanu ndipo anthu amanena kuti namalomba iwe shati ungokhala ngati ulibe kholo. DPP woye ulibe kholo. Koma tate wako ali kuti ndendati yaya atate akubwera, atate akubwera, atate sali pano, atate ali pati, atate ali pano awaterawa Zikomo kwambiri bwana. Komanso ndipereke ulemu kwa First Lady. Zikomo kwambiri pakhwisa ndi apa pamudzi. Ine mwana wanu kuno osanditaya, inenso ndine mwana wanu ngati Makande. Zikomo kwambiri ndisilepo mwepo. Zikomo. Zikomo kwambiri. Awo anali MP athu. Ino anthu akukapire tili ndi mwayi. First Lady amene anali First Lady, former First Lady amene akukhala First Lady pa 16 September pano wochokera kudera kwathu. Tiye ndiombeni m'manja. Tiombe m'manja. Profesa Gertrude Mutharika ndi wakuti? Ndi mwana wathu wakuti? Ndiye pali mwambi umozi ndikupatseni kapena ndemanga. Ng'ombe imene simakupasa mkaka osamayipasa msipu. Ng'ombe imene simakupasa mkaka osamayipasa msipu ifani yopanda ntchito. President alipoyu sakutithandiza, sakutipasa zofunikira za moyo wathu osamvotera. Bwana President nthawi ino ayankhule bwana Vice President wa Eastern Region, komanso akudziwitseni kuti mwayankhule anthu. Zikomo kwambiri. DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Madam Gertrude Mutharika woye! Kapire woye! Ife tonse woye! Machidule inu bwana President, kungofika malo ano mwabweretsa chiyembekezo. Anthu awa ali ndi chikhulupiriro tsopano kuti inu mutenganso boma ndikuyendetsa dzikoli bwino mmene mmene kale. DPP woye! Ulendo uno ndiwofuna kuti tialimbikitse anthu awa kuti akalembese kuti azavote. Ndiye ndifuna ndione kuti kodi mavoti apita ali kuti chalambamba. DPP woye! Mavoti adadi woye! Mavoti adadi woye! Kuno ku Eastern Region Mangochi ndiye district yaikulu kwambiri. Tamvanaiti? Ndikumene kuli anthunso ankhani kuno ku Mangochi. Tamvanaiti? Kuti tiwine Mangochi ituluke ikavote. Tamvana? DPP woye! Ndifuna ndikufunseni pano. Alipo amene akukondwera ndi usogoleri wa Chakwera? Alipo? Chakwera akhale kapena achoke?
tiye ntimbe nyimbo ja atani atani DPP oye kuti chakwera achoke tisazamuonenso Malawi muno ali pampando mpofunika kuti inu mukavote. Ndi mawu amenewa maulemu kuona kuti tikupita ulendo wautali ndikupempheni inu a president yathu mwapase moni anthu anu apano pakapire ziko kwambiri. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Kapile oye! Kapile oye! Tonse oye! Tonse oye! Moli nonse? Muli bwanji? Ine ndi bwino kwambiri ndipo ndiosangala kwambiri kuti matenda kuno matandira mwaulemu mwachikondi mwachibale ndikuti ziko kwambiri mpite zimenezo. Yoyamba ndipeleke ulemu kwa former First Lady Professor Gedru Mutharika, komanso ulemu kwa Vice President East, komanso Regional Governor East, komanso Director Azimai East, komanso Achinyamata East, komanso onse amene pano ulemu wanu, komanso ulemu kwa afumu athu akapire kuti kwambiri mwandilandira mwachibale komanso mwayankhula zabwino kwambiri kuti ziko kwambiri. Ine ndi nthawi yamba kubwera kuno dera lino wamanga kuziwa kuti mukuziwa kuti ine nkamwini wa kunonso ndi anthu akuno ndayima kukonani kwambiri nthawi yonse makuganizirani kwambiri choncho ndiosangala kwambiri kuti mwandilandira. DPP oye! Zimene mwana afumu tazimva zimene tazimva za misewu za njani kuziziwa za mavuto osiyanasiyana ndikuziwa zimenezo kwakuti kabwera pa September 16 chaka chammawa zonse zimenezo zizatha. DPP oye! Ifa DPP timaziwa kupanga misewu komanso timaziwa kuthesa njala pa 2017 2019 ife tathesa njala kuno ku Malawi ndipo tathesa zimenezo tikabwera chaka chammawa. Choyamba ine ndabwera kuno kuti ticheze pang'ono so kuno nthawi yamba ine kubwera kuno ticheze kuti ndikuziweni komanso ine muniziwenso ndiye pa 20 September mukuziwa kuti pakubwera chisankho ndiye timuzavote DPP osayiwala ngochimanga folo basi komanso ndi nkhope kuti muyiziwe pang'ono musayiwale yani ndi magalaso okuda musayiwala amene mzangoli chongi basi tamvana zimenezo. Ine ndabwera kuno kuti ndikusimikiza kuti ife tirede kukonza ziko lino kubwera ziko lino
komanso kuchosa boma lovunda limene pakati pa kulilongwe DPP tizachosa limene otirede koma kuti boma ichoke pafuna kuti muzavote tamvula zimenezo kwa kuti muzavote nde kuti muzalembese nswe nde mwayamba kulembesa ndi angati amene alembesa pano. Oh, very good, very good. Amene ndi angati amene sanalembese nonse mwalembesa. Zaboza zimene singalembesa anthu nonse mukuninamiza osanamiza tu koma ndi osanga kwami kuti anthu ambiri mwalembesa koma amene musanalembese mweni masiku 4 mpaka na pa 11 je mukalembese. DPP oye komanso ine munamva kuti ndinavomera kuti ndime ine ndinapumatu 2020 koma anthu andifunsa kuti ndibwere ine ndinavomera choncho chaka chama ndikuyima komanso ndikuwinanso. DPP oye DPP oye koma kuti wine ndiye kulembesa kuja komanso kuzavota tamvula zimenezo. Chipani cha DPP chibwino kwambiri nthawi ino munamva kuti kuli mavuto tengana ku khoti kukokana kumenyana kwa zonse zimene zatha anthu amene ali osokoneza DPP tathamangisa anachoka pakali pa tonse tilogwirizana everybody tili onse ogwirizana kumpoto kumwera kumawa pakati tonse tilogwirizana kuti chaka cha mawa tipambuyo pa dadi. DPP oye ndipo tizalowa mboma chaka chimenelo komanso ndipemphe anthu amene machoka mu DPP ena kha munapita ku PPP ena munapita ku UTM kha chanchan mwe ndi ufulu obwera ku DPP. DPP oye nonse bwere kutonse tigwirizane manja tiende limodzi ndi mpingo umodzi kwaso mtima umodzi choncho amene munachoka mwe ndi ufulu kubweranso ku DPP choncho ife tikabwera chaka cha mawachi tizakonza mavuto amene mukuonana nawo ngati nkhani ya njala kukwera zinthu kandi chimanga kukwera kandi mafuta kukwera kandi mchere kukwera kandi shuga kukwera zonse zikukwera chifukwa chakakwera zonse zakwera. DPP oye zonse zakwera chifukwa chakwera uja koti zamusisa amene uja ndezi zonse zatsika sopano. DPP oye komanso maprogramu osiyanasiyana amene tinali nawo kale ma community college modern cement misewu zonse zimene zachitanso tikabwera mboma komanso kuno Mangochi ndi programu ya bwalo la ndege ku Mangochi airport kuna Miasi komanso 5-star hotel Cape Maclear ndi mzinda wasopano amati resort city pa Gomori paja akhala mzinda wasopano waukulu kwambiri chomwenana kuti kufa kuti Mangochi akhale ngati Acapulco maziwa ndi mzinda waukulu ku Mexico kumene kumakhala the biggest resort in the world. Ine ndifuna kuti Mangochi akhale ngati Acapulco ndi ndege bwalo la ndege anthu azichoka kha ku England kha ku Russia kupita straight ku Mangochi osayimanso pa Lilongwe aya straight ku Mangochi kwakuti zonse zichitika ndi kuti kama ndikuti tibwere mboma choncho tasumikizana kuti ndithu muzavota osanamiza
komanso salakwa ngati pa 2019 paja pajatu munalakwa watu pamene paja munavotera anthu ake munavotera anthu mene anakunamizanye kuti muzidya katatu pano mukudya katatu ngakhale kamodzi mukhaleba kudya kamodzi ndiye anakunamiza amenewo ndiye rede kuti tirede chaka chama pa September 15 kwakuti akuchoka kusanjika palace akuchoka amenewe ayambe kumanga katundu wawo kuti renti atha imeneyo kuti pa 17 September ine ndikupita kusanjika palace ndimimoye choncho ambuya kudalitsa nonse tikupita kutali tizabweranso nthawi ina kuti tidzacheze koma musale bwino muyende bwino ambuya kudalitsa nonse zikomo kwambiri zikomo. Ebigoye ndio sanga kwambiri kuti matinandi amachikondi mwachibale mwaulemu ndikuti ziko kwambiri ine pano ndang'ono kuti kupasa nimoni tikupita kutali koma monga mukuziwa kuti chaka cha mawa pakubwera chisankho mukuziwa pa September pakubwera chisankho kuti boma ilovunda itichose ndibiboye kuti pabwere boma latsopano koma kuli zichitika zimenezi kufuna kuti muzavota kwa kuti muzavote ndiye kuti muzalembese mwalembesa ndani amene alembesa ndi anthu angati very good ndani amene sanalembese mukunama twenanu mukunamiza twenanu zikomo kwambiri ndikuthokoza kwambiri kuti mwalembesa ndithu kuti mavuto amene tikuonana ndi mavuto ambiri ndikudziwa kuti kuno kuli mavuto ambiri nkhani ya njala ndikuidziwa komanso nkhani yokwera zinthu ndikudziwa kwambiri zimenezo ndikudziwa khandi ufa kamafuta ophikira kanchere shuga ndikudziwa ndikuti ndithu pepani koma ndikusimikiza kuti chipulumutso chikubwera posachedwapa ndipo ife timadziwa kutsatsa njala
timazani zosiyana-siyana komanso kukonza ngati msewu abwino ngati unoti ife timazimene. In fact, nandi plan yopanga msewu kuchokera Mangochi roundabout kafika ku Chilipa. Koma atonse anayimisa. Neni kabula ba September msewu umene utukonza uzakhale wathawa umene ndipitoyo. Komanso zikosiyana-siyana maka program ino anyamata ophunzira zinthu zamanja zaluso inenza piriza ndipo pano tizaika community technical college pano pa Malenga. Oh yes, I promise ine ikanalonjeza zimachitika ine simana maia pazakhala pano community technical college pano pa Malenga. Zimenezo tizachita kwa mungananya kuti onse zichitike chinthu chimodzi kulembesa basi musaiwale komanso komanso musazalakwe monga munalakwa pa 2020 paja ndikusankha boma ili boma limene lolephera kwathu timati boma la anyapa apya amene ndiyo choncho ndikuthokoza kwambiri ndikupita kutali ndikuzabweranso nthawi ina kampeni kayamba koma ndikuthokoza kwambiri kuti mwayima pano mwandipasa moni tadziwa naso pano tili pa chibale chachikulu ndikudziwa kwambiri. Ambuye akudalitseni nonse.
sitingakupaseni history mukuyiona kale. Adati anthu awa ndidakhala nawo akunena kuti mwauza adati chidyereni zana. Adati anthu awa andiuza kuti chichokereni ino ukanika kupita ku South Africa alibe passport. Adati anthu awa andiuza kuti ana awo sukulu sakupita fizi inakwera sangakwanise. Adati anthu awa andiuza kuti feteleza ukanika kugula anakwera mtengo tama sangapeze. Adati vandu vakuno kunowa asalire kuti makuponi pagulupu apo chene kalibe. Adati kena bebe amfumu adela lino kuti akulandireni ziko mwambiri. DPP oye! DPP oye! Adadi oye! Siko mando akunjira malinga eni nthawi tikupepesa kuti mwabwera kwakuda komabe iyayi poti mwabwera mulandira ulemu a president athu amene muli Adadi. Ngatiso pali ena amene akuchoka kunjira alandireso ulemu wawo. Ine ndayima pano m'malo mwa Akatema andiuza kuti muhime ndayima pano, koma ndi dando lodandaula limene andituma mafumu akuno onse kuti mudandaule mutidandaulire. Bwana kuno kuli njala. Bwana mbuyomu timadalira chitezi cha Mchire ndiye panopa chamera. Bwana kuno timadalira mango ajaso ata. Bwana chimene ndingakuuzeni khwimbi limene labwera pano liufuna inuyo Adadi. Koma chodandaulisa chonena kuti kodi pa nthawi yovota anthu amenewa asakhala bali ndi moyo ndi njalayi. China chimene ndofuna dandaula bwana, inuyo mwabwera kuno koma chonde mulimbe mtima chifukwa khwimbi limene mwabwera pano lisavota lomweli. China chimene ndofuna ndiyankhule pano abwana oti mwezera kuthumu mukanakhala kuti mwezera kucheni msewu wopita kumangochi mukanaona nokha mmene wakumbikira ngati mabawo. China chomwe ndiyankhule pano mwana wanu amene tinansanga ife kuno ana Malomba amene amanawowa ndi Katundu. Paliso mwana wawo wina kansala Alani Mmadi ndi Katundu okaoka. Anabwerazana pano kunena kuti ndifuna ndikuyitanire nanenso agogo anga timayesa boza mwabwera ayiziko mwambiri. Sindiyankhula kwambiri ine kudandaula mwamva chachikulu njala ndebe poti ni nthawi ziko kwambiri. Taombele manja mfumu. DPP oye! Bwana Presidenti, ndikuuzeni kuti tikampasa mwana zina zochita zake zimafanana ndi zinalo. Mwana akakhala kumpasa zina loti mavuto amakumana nawo mavuto. Ndiye chipani tikayika chizindikiro cho chimafanana ndi chipani icho. Bwana anthu awa analakwisa kusankha Tambala. Nthawi imene inu bwana munali pa mpando madi maiki wonse chimanga chimapezeka. Kwenye afale chimanga chimapezeka. Bwana mmatumiza mizimu anthu amagawana chimanga thumba aliyense pakhomo.
mafuta ndi nyemba koma anthu atasanga tambala kudya wajomba chimanga chose Madimaki mulibe chimanga cha jomba chimanga chose ulo kwene fala kulibe chimanga bwana ndiye bwana mukawomba Septemba apa bwana mukhoze Madimaki chimanga chibwerere NLF chimanga chibwerere anthu awazilandira chimanga zikoma kwambiri bwana nthawi ino ndipemphe MP wa dera lino kuti ayankhule chala mwinani uko chaja dadi mwinani uko Dibibi oye adadi oye Ifedose oye adadi alibadi mukusangala Bwana President sindiyankhula zambiri zimene yankhula mfumu mawu amene wakhale mawu anga pamodzi ndi anthu awa DPP oye kunoko kuli njala koma tikudziwa inu mukalowanso chaka cha mawa chino pa 16 September muzapanga mmene mapangira muja kumati patsa ife matruck achimanga kuno matruck ampunga kuno sitimalandira bwana tikupemphani zimenezi nsewu ndendu ndikudziwa kuti muyankhulapo za nsewu munandituma kupita ku Saudi Arabia kuti tikapeze ndalama za nsewu ndalama zimene tinazipeza koma waononga Lazalowa anadya ndalama zija anakamangira ndalama zija anazitenga kuno ukamangira nsewu wauko kwawo DPP oye ukasiya ndalama nakatenga kuti ku Saudi Arabia nakatenga kuti kwa anthu aku Saudi Arabia ndi abale athu kuno DPP oye awa akongeresiwa mukudziwa zimene amapanga ino samakondweranso ndi anzathu aku Saudi Arabia DPP oye ne bwana mukangolowaso mboma ndikudziwa kuti nsewu ifa ndalama nena kale kuti zilipo mukangolowa mboma 2025 timangaso nsewu uno sindiyankhula zambiri bwana tachedwa kale koma ndisiyepo mpa DPP oye chaja dadi chikhale mwamba mwinani pamene akubweranso mwinani zikomo kwambiri DPP oye Professor Arthur Peter Mutharika oye My Gertrude Mutharika oye Ifetonse oye Katema oye bwana poyamba mungondolola pang'ono pokha ndigulizane ndi amfumu aja kulongosola za MP akuno Honorable Namalomba bwana munthu uja ndi mtunda DPP oye munthu uja ndi patali DPP oye munthu wanzeru DPP oye munthu wokonda anthu ake DPP oye komanso munthu woziwa za chuma bwana ine munandipangira chifundo ndimakhala pafupi ndi Namalomba mu parliament munthu ali ndi mutu wanzeru kwambiri kumachita kumveka kuwira akuganiza DPP oye ndiye zana ali ndakhala nawo phe ndiye ndikuona kuti mutu wawo kuwira ndikuti kuti akulu amenewa akuganiza chani anangoyimirira ali inu inakonzeresino mukonze masero onse a polisi chifukwa tikangolowa mboma nonse tikakusekerani DPP oye chifukwa ndalama zimene zimafunika kuti akugulireni fetereza aziba akongeresi mambatweti ndalama zimene amafuna kuti agule mankhwala akuchipatala aziba akongeresi chonyo nanga ndalama zimene amafuna kuti apangire nsewu azibaso ndani ndikusimikizireni kuti boma la kongeresi linalowa mboma cholinga chimodzi kuba basi alipo amene angalose chimene akupangira na kongresi kuno chilipo ndiyetu
anthu onsewa bwana kusonkhanaku afuna za kusindikizireni kuti inu bwana akuvoteraninso. DPP waye adadi tiavoterati tiavotera adadi ndifuna ndione mavoti adadi. Chalamwamba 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 bwana. Anthu apakatema pano atangokota okhawa bwana kisapota wina basi. DPP waye bwana anthuwa akufuna kuti akapita kuchipatala azikalandira mankhwala mmene amalandira nthawi imene mwili pa mpando. Akufuna kuti pofika mwezi wa Novembala azilandira chakudya kuchokera kuboma mmene amalandira inu muli mboma. Akufuna kuti anthu awa azikhala pa mtendere osamangowamanga popanda chifukwa. Alipo amene akufuna Chakwera. Chakwera atani? Chakwera atani? Abwere ndani? Abwere ndani? DPP woye! Pa nyimbo imene yaifupi imati achoke, Chakwera achoke, achoke, Chakwera achoke, achoke, Chakwera achoke, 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 achoke. Bwana kuno chipani cha DPP ndi cha mphamvu. Bwana kuno chikondi cha wanthu kwa inu ndichosayamba. Ndipo anthu awa azakuvoterani chaka chammawa kuti dziko la Malawi likonzekenso. Sichoncho nanga kubwera kusimabwera kuti muzasindikizire adadi. Mukwasimikizira muzapita kovota mukawavotera. DPP woye! Adadi woye! Kodi mwalembesa dinu? Chalamwamba tione ngati mwalembesa. Chalamwamba chalamwamba chalamwamba. Bwana maulemu ine ndikuchita mantha ndikwimbiri meneli pasonkhano whistle stop. Chifukwa ena akapangisa nsonkhano woyitanisa anthu samabwera anthu chonchi. Ndikuchita mantha ndi sapoti imeneyi maulemu ndikupempheni kuti muyankhule ndi anthu anu akukondani apano pakatema. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Katema oye! Katema oye! Tonse oye! Moli nonse? Moli bwanji? Ine ndibwera kwambiri yoyamba ndipeleke ulemu kwa former First Lady Professor Gertrude Mutharika ulemu wanu, komanso ndipeleke ulemu kwa atsogoleri onse achipani amene muli pano ulemu wanu, komanso ulemu kwa onse amene mabwera pano ulemu wanu. DPP oye! Oyamba kwari unyinji wantu ndinasa kutafuna magoli atutu
Sindikala kuduku na tumango jai. Kama ziko kwa mbili. Hayo meno mpitilize. Kwa chikoni kime mpitilize nso mpaka basogolo Kwiti kwizane chama cha mawa kichose boma leja kwa tutimati boma la nyapa api kwa fina meo gebe moye limeo lichoke kifika la nunga ziko ino kwambi ziko ino lavunda sopano boma Lankhanza Omanso lokweza zintu mitengo kukwela ili tonse chakwela nitakwela Dibitoye chakwela zamusisa mutenge moja zintu so zasika Dibitoye Jojo ifetirede timaziwa ife kweni saboma komaso ganja ife timaziwa manga ba 2015 2017 walibe muntu hamene amadi akiteze ayi kapela kudya nyiga kapela masamba kapela mango awisa palibe ine itakuwa za zose mawe kuli zose naenda Jonjo kusenda ule jibu muso kubira kusakira Di miezi 9 basi sopara miezi 9 basi jibu muso kubira de ana ya data mangisa sopano de taude soa kuti ande kumanga katundu wawe ande kumanga katundu kuja kusedi house kuja soit par 17 septembre à Dali après à Fed. Bébé oye. Comment? Kuli zimezigidike Afrika zituziwe. Mkuziziwa? Ndi chali zituziwe. Aha. Kukaponya voti Komanso okulembesa Kama kudi mupanya voti Wafuna kudi mulembese Kodi ni mwalembesa Gangata mnalembesa ndone manja Very good, very good, very good Gangata mesa nalembese Malebe No se malembesa Inusimu nalembese Ndemu kalembese rusubana Chonga simembesa nita nangu. Debibi oye. Chonjo mukalembese. Mfwaja ndabwila kuno kuti ndikulimbikiseni kwambiri. Kuti mukalembese. Kuti boma limene Lankhanza lichoke. Shwaya ziko lama wali pa moto. Leo nmayenga internet. Akudi pali amati happiness index. Kuti paziko lonse apansi kuwerenga anthu maiko onse 193 pakuti ziko limene pali anthu achisoni kwambiri ndi Malawi. Ziko lonse apansi anthu achisoni ovulika okhala achisoni ndi Malawi. Debi oye chifukwa kuti boma linawononga zinthu zonse kuno nthawi nachoka tinasira forex yabwino. Debi oye Nasia $1 billion ya forex. Kainapita kusini kuziwa. Kapena anaimwa imeno ngati ambuye ntengene kapena. Debi moye choncho ifetireze kubwera. Zakonza zinthu komanso tibwere zakale zija. Manezansewu komanso za makomite technical college komanso manga za mawata ndi cement. Koma kuno nimanya ndafese kuno kuli nyumba kabwino kwambiri.
zokongola kwambiri. Congratulations anthu akuno mwene nyumba zabwino, koma tizapitirizanso likabwera ife kukhala nyumba zopitirira kwambiri zapamwamba, kukhala ngati kumene maiko ena akunja. Choncho zimene zachita, koma mwananya kuti zichitike ndiye kuti tivote. Komanso munamva kuti ine napuma pa 2020 napuma Zandali, koma anthu anandifunsa kuti ndibwerere, ndiye ine navomera. Choncho chaka cham'mawa ndikuyima, komanso ndizawinanso. No question about that. Ndizawinanso ine. Choba 2014 ndinawina, 2019 ndinawina, ngakhale 2020 ndinayima kwanangotibera. Ndibebe oye. Koma nthawi ino sitalola kuti atibere ayi. Sitalola. Kandi machina oja kuti smart card, smart mati, whatever it is. Machina ufuna kubera aja sitalola. Komanso zolembesa ana ang'ono kuti abe sitalola chaka chino yayi. Sizitheka zimene. Ndiwafunsa atakwera ndi MCP kuti mulole anthu avote mungamene anakuvotera. DPP oye, aliyense avote mwaufulu. Machina amene mabwese ku Venezuela kandi kuti ku Brazil kumene machina amene anachokera mubwerese. Tikite vote mungamakale kuwerenga 1, 2, 3, 4, 5. Ndimene timayikiratu kono nthawi zonse. Zimenezo zichitika zimenezo. Choncho ine ndikusizwa kwambiri kuti musadandaule ena kuti asivota chifukwa kuti boma atenga kale. Sizona iya. Sanatenge ndipo sizatenga ngati ine ndini moyo sizatenga ya. DPP oye. There is no way. Siziteka zimenezo. Choncho mukavote, mukalembese, mukavote kwambiri. Pomaliza ndikuze kuti chipali cha DPP chikuenda bwino kwambiri. DPP oye. Mavuto onse anayikala aja, mwayikumva kutengana ku khoti, milandu zonse zimene zinatha. Anthu amene alosokoneza tinathamangisa. Sopano achoka mu DPP. Tasa anthu ogwira tonse tinganganga pambuyo pa adadi. DPP oye. Choncho ndifuna kuti ndikuze zimenezo kuti musadandaule chipulumutso chikubwera posachedwa apa pa miyezi 7, 9, koma chofuna kuti mulembese komanso muzavote. Choncho ndikuliziwa kwambiri kuti mwabwera mawu nyinji choncho, komanso ndikuona nkhope zachibale kwambiri osangala, zachikondi zaobale ndikuliziwa kwambiri. DPP oye, mupitirize zimenezo kuti tonse tiyende limodzi mpaka kuzafika ku Kenya. Pa September 17 chaka cham'mawa tizafika ku Kenya. Tizachoka kuja ku Bagamoyo ndikufika ku Kenya. Choncho ambuya kudasani nonse zikomo kwambiri, zikomo. Ndikuziwa mavuto amene mukumana kuno, ndamva njira monse anthu andiwuza. Nkhani zanja, zovutika, zinthu kukwera, zosiyanasiyana.
ndikuzwa zimenezo koma ndikusimikizeni kuti ife tikabwera chaka cha mapa September tizasisa DPP oye chifukwa zinthu zimenezi zinakwera chifukwa ndi chakwerayo koma iye tikazamsisa kumene akwerako tikazamsisa ndiyenso tizasisa mtengo yonse zinthu DPP oye koma chifukwa timaziwa kuyendesa boma pa 2014 napeza njala yopsa pa 2015 2017 kwa palibe munthu mmodzi anamwalira hayi DPP oye palibe munthu amene anakulya chiteze kapena nyika kana mango awisi no aliyense analandira chakumwa koma akulepha kugawa chimanga akulepha china apaswa chaulere cha ku Russia china ku Ukraine kwa kulepha kuchigawa chimanga chimenecho lakisoni zimenezo chimanga chulilongwe chinabwera chinapasidwa kwa kuti agawe akulepha DPP oye ndikusonyeza kuti boma lolephera likufa chinthu chilichonse akulephera kulamulira akulephera kugawa chimanga akulephera cha chilichonse akulephera ndiye ndikusimikizeni kuti ine navomera kuti ndiyemenso kachiwiri pajatu ndinapuma pa 2020 koma ndinavomera ine kuti ndiyemenso chifukwa ndimakonda dziko lino komanso makonda DPP. That's one reason. Sichifukwa cha ine ayi koma ndimakonda dziko lino koma ndikusimikizeni kuti ndima chaka cha mawa koma ndikayima ine ndizawinanso DPP oye monga tinawina 2014 tinawina 2019 tinawina nkaye 2020 tinane kwa anangotibera DPP koma chaka chino situlowa kuti abere ayi ndachite one malakon spade ndi machina obera amene ali kulilongwe kuti machina amene ositulowa tizaphwasula machina amene uja DPP oye tizachita voti za manja ngati kale 1 2 3 4 ngati kale basi wasama za machina aku Brazil khandi akuti Venezuela kakuti kwene alachokera Philippines akuti situlowa zimenezo ya choncho musandaule ena makhumudwa amkuti sitivota shwa abakale salabe kale aye salabe kasangabe koma ngati ndi moyo sangabe akana shwayo na choncho mukhalede kulembesa komanso kuzavota chimanga foro ndi adali kuti dziko lisinthe libwerenga nthaka ija nthayabwino ija kuti zabwese ngati nseutu zaukonza tinamba kukonza nseutu kwa alayimisayo chiwakulepha kukonza miseu DPP oye ndipo ndachokera ku Baraka turn-off ndikuza ku Baraka nseu chisamanyazi kwambiri okiswe chisoni komanso chisamanyazi ife tikabwera tizakonza zimenezo choncho musadandaule chipulumutso chikubwera posachedwa apa ndi miyezi 9 basi chofunika kuti tonse tigwirizane tilimbe mtima tikhulupirani tonse kuti chipulumutso chikubwera posachedwa apa tipita ku Kenani posachedwa apa tichoka ku Bagamoyo zapita Kenani choncho ndikuti kwada kwambiri choncho ndikulani kuti mupite kumene mubwere kumene munachokera komanso ifenso tibwere kumangocha komanso nthawi tizabwera nthawi ya kampeni